Las patas de los roedores son muy sensibles. Cuando viven en jaulas con pisos de alambre o superficies inadecuadas, pueden aparecer lesiones podales. Estas heridas, conocidas como pododermatitis, pueden causar dolor e inflamación. Al principio pueden pasar desapercibidas, pero con el tiempo pueden empeorar. Los animales pueden caminar con dificultad, apoyar menos las patas o moverse menos. Un suelo adecuado, limpio y con sustrato apropiado ayuda a prevenir estos problemas. Cuidar el entorno del roedor es fundamental para proteger su salud.